Трям. Значи ваши руки. Извуците одну карту. Окей, запамтите, покажите камере. Може. Сега ќе му взете ова карту и ставите ќе ме... Окей. Сега вас молим да овак ставите, окей? Равно, равно ко стол. Ниже мало, да вам карта не спадне. Сега ќе му прават овак нешто. И то е то да видите, може. Значи овак. Концентрирате се на своја карту и... Стоите. Okay.